Sodala, howideri, schee, dass du widder da sast zu Astroneer. Ja, mir hammer grad auf em Weg zurück zur Base von unserer letzten Tour, was mir gemacht haben. Und ja, jetzt geht's dann wieder auf in unseren Wüstenplanet. Oi, da muss ich aber, glaub ich, a Mauer ziehen außenrum, weil sonst, so, ich weiß ja net, die Kugeln da, die Stachelkugeln, die schauen irgendwie schon gefährlich aus. Hey, das müssen mir da mal. Sonst kommen mir nimmer auf. So weit haben mir auch noch nie gedacht, dass mir vielleicht mal en Weg machen sollten, wo mir auch auffahren könnten. So, komm. Und natürlich findet man irgendwo in der Pampa dann wieder Aluminium. Das ist immer das Gleiche. Das ist so schlimm. Du suchst und suchst und suchst und findest nix und dann gehst du einmal irgendwie so aus und denkst so, ja, jetzt fahr ich schnell mal, weil ich das und das brauch. Natürlich passiert dann was? Du findest, hey, hallo? Geht's noch? Warum? Warum passiert das immer bei mir? Jetzt kann ich mich wieder einhocken, wo hinfahren da. Ist aber nur in der Base so schlimm. So schlimm ist's ja nirgends bei uns. Hallo, darf ich mal vorbei? Danke. Und dann hupft's wieder irgendwie, wo man's gar nicht brauchen kann. Grad mal so in den Sinn gekommen. Bleib halt einfach stehen, wo du bist. Jetzt kann ich wieder einsteigen. Das ist so was Nerviges. Der andere Tag läuft super und dann spackt's wieder die ganze Zeit. Warum? Warum ist das so? So. Gut. Kann ich wieder, ah nein, ich muss erst das Aluminium austun. Und machen. Da. Ah, der ist die ganze Zeit, oh, deswegen. Dann mal das da verbraten. Da hinten ist zwar der übelste Strom da. Aber irgendwie müssen wir, ach, wir waren noch nicht. Das hab ich schon gemeint, wir waren schon und hab nix. Ding. Aluminium. Die lass ich jetzt einfach mal da, weil ich weiß nicht, für was wir die jetzt brauchen da. So, das haben wir, das haben wir. Jetzt schauen wir, was können wir mit Gemisch machen. Das kann doch gar nicht sein. Gemisch. Schmelzer. Schmelzer war vielleicht gar nicht so dumm. Schmelzer. Mineralextraktor. Ja, die wollten wir machen, gell? Ah, ich weiß jetzt, für was wir Gemisch brauchen. Braucht man Gemisch für die Rover. Das war's. Jetzt gehen wir mal schnell da rein. Dass uns nicht weghaut. Weil ich eher Angst um unser Ding da. Das muss ich kurz retten. Los, da hin. Und dann wieder rein. Hallo? Jetzt warten wir mal kurz, bis der da irgendwie vorbei ist. Ja, bis jetzt ist er noch nicht richtig da. Vielleicht zieht er ja bloß so ein bissel vorbei. Bis jetzt sehen wir auch noch was. Schaut jetzt nicht so schlimm aus, gell? Vielleicht ist er auch grad genau über uns drüber und ich seh's grad gar nicht, einfach gar nicht, oder? Aber es schaut schon wieder gut aus. Wo ist jetzt Sitzung? Wirklich. Du bist durch den Berg durchgezogen. Ist der grad ernsthaft da rausgerutscht? Das hab ich schon gemeint. Das war jetzt zu geil gewesen. So, das tun ma noch aufs Schuttel. Und jetzt nehmen ma nur, der Rest wird jetzt noch komplett Dingens. Dingens, gemischt wird das jetzt noch. Weil ich hab auch noch nix gesehen im anderen Ding da. Auf unserer anderen Welt. Aber ich war wieder so intelligent und hab alles in der Nähe schon abgebaut. Wie das ausschaut. Dann braucht man doch ein, nein, ich mag es nicht mehr. Ach, das macht man einfach. Ah, nein, braucht man's ja. Oh. Gibt's ja nicht. Dann fahren wir mal bloß mit einem Rover. Aber genau, dann haut's uns wieder um und dann können wir, Probleme gibt's bei uns. Fahren wir wieder mit zwei. Klar, jetzt bickern die, die Logik einfach, dass die Dinger da fest bickern und dann die Dinger wegzieht. Da ist was, jawohl. Das ist immer das Beste. So, einmal hier. Okay. Ja, stimmt. Das da hier. Das wär eigentlich cool, wenn du selber so einen Boost-Modus hättest für den Rover. Das wär eigentlich mal ganz cool. Es ist wirklich nur an der Base so schlimm, gell? Oh je. Was dann, wenn's rückwärts fahren möchtest, dann lässt sie nicht. Geht doch. Halt. Viel besser. Dann, wir haben jetzt halt vier dabei. Dem runden irgendwas auf gemischt stellen, dann können wir nur eins mitnehmen. Jawohl. Dann leeren wir da hinten mal nur unser Rohstoffdings aus. Jawohl. Aluminium. Bip. Mach das mal noch schnell. Dann nehmen wir nur eins mit. Oh, ich muss wieder so drücken. Das ist das Allerschlimme. Dass du nicht draufdrücken kannst, einfach so. Okay. Jetzt hat er auch wieder voll, der Tank. Den wir da wieder an. Wir wieder zurück und ist da auch wieder voll. So, das haben wir, das haben wir. Puh, haben wir schon wieder die halbe Folge verbraucht, hey. Halt das. Das müssen wir noch mitnehmen. Ja klar, Strom haben wir jetzt da keinen so. Aber ich hoff, dass wir einfach so viel Wind auch haben. Ja, ich hab grad meinen Mund zugehalten. Ich hoff, dass wir auch so viel Wind haben auf dem anderen Planeten. Ja, da, wenn da Wind geht, liebes Spiel, dann. Ach, das haben wir. Das ist der Mond. Da war doch nur einer. Was ist das da? Da müssen wir hin. Kimmt der uns schneller näher? Ich glaab schon. Da ganz hinten is nur einer. Die Frag is, wo kenne mir als erstes hin? Boah, das is jetzt echt blöd, gell? Ich schneid eich das jetzt außer, bis mir dort han. Un dann sehn mir uns wieder, wenn mir auf unserm Wüstenplaneten han. Also, bis gleich. Ciao. So, da san mir aa schon auf em Planeten. War jetzt e bissel e Rumfliegerei grad. Bin jetzt von em annern Planeten zum annern Planeten, dass mir e bissel schneller hikommen. Un jetzt schaue mir net, dass da wieder so scheiß Dinger han. Schaut grad gut aus. Da haben mir da die Plattform. Schauen. Ah, das is der. Nee, das is das Falsche. Das is das Fahrzeugbuch gewesen. So, den da verbinden. Hallo? Jetzt. Dann nehmen wir mal das da her. Unser schöne Fahrzeugbucht. Das geht natürlich da auch wieder nicht. So. So, wie's ausschaut, haben wir wie bei dem anderen Ding ein bissel Windprobleme von der Lage her wieder mal. Ist ja schon aktiviert, ja. Schön, wie so klar ist. So. Da machen wir ein bissel flach. Weil da rum grad geht der Wind. So. Mach da mal schnell so. Scheiße da. Das ist wirklich ein sehr großes Problem da hinten. Hey, was ist denn da jetzt los? Was spinnst denn du so? Ich glaub, da irgendwas bei der Maus dort wieder. Hab ich schon oft genug gehabt. Das ist aber auch mal geil. Hä? Warum spackt's denn da jetzt so? Nur weil ich da stehe oder was? Bing. So. Jetzt schießen wir da mal ab. Da nicht. Ja, das mal wenden. Geht das? Jawohl, nehmen wir das auch nochmal. Also ein bissel rüber. Hallo? Ich häng da. Deswegen. Hä? Really? Na, das wollt ich nicht. Das wird jetzt nochmal gehen, oder? Ja, genau. verstecke. Was hast jetzt du bitte noch für e Problem? Möcht di net so vor so ner Nahaufnahme net sehen. Unbedingt. Mein Gott, hey. Das is, weil ich wieder die Verlängerung wieder liegen hab lassen. Hey Gott, hey. Das macht jetzt wieder Probleme da. Dass das jetzt funktioniert? Ja, endlich. Gott sei Dank. So. Jetzt haben wir doch wenigstens mal Strom. So, Strom is schon mal ganz gut. Dann haben wir da unser Fahrzeugbuch. Da machen wir uns mal. Ah ja, klar. Und das? Green Roton. Ach, Shuttle war das. Braucht trotzdem Aluminium. Ah, halt aus. Mir is grad was eingefallen. Ich hab die da mitgenommen. Ei, ich bin so dumm. Ich bin so dumm. Mach's einfach bloß mal fest da. Die haben wir extra dafür mitgenommen. Warum gehst du immer in das Eckerl da unten rein? Du möchtest net, dass alles zoomt, oder? Ah, hey, du hast echt Probleme. Sag ich, dass du da Probleme hast, ey. So, jetzt kommt der richtige Sandsturm. Da muss einer. Oh, so. Ja, sieht man jetzt viel. Also, ein Kloßteil steht auf alle Fälle schon mal. Ich glaub wahrscheinlich, dass der Sturm wahrscheinlich jetzt natürlich, wie immer, kommt er pünktlich zur Aufnahme. Oder besser gesagt eher zum Ende hin, weil jetzt war ja eigentlich Ende. Und aus irgendeinem Grund spackt's da immer rum. Auf alle Fälle, jetzt haben wir das. Jetzt schauen wir dann bald, dass wir da mal ein bissel das Zeug herkriegen. Ich muss mal noch ein bissel schauen, was braucht man überhaupt? Ich weiß gar nicht, was braucht man überhaupt da drin? Könnt's mal in die Kommentare reinschreiben, was wir brauchen. Ansonsten, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann wieder morgen oder was halt. Ich bin nämlich grad ein bissel am Vorproduzieren. Ja, morgen muss das sein. Is wurscht. Also auf alle Fälle, bis zum nächsten Mal. Habediere.